Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Yata ako yaramirata na wara digdi sa kuyang Justler ngunya na pagkahapon. Aldaw po kita ngunya nin Huwebes, petsa 16 na kan Hulyo 2026. Minatada pa Kuya Ramir. Minatada na pa Kuya Ramir kan good news. O dumaan lang sila. Ay, dahil na nag-check kan si iyang kung may good news na o daipa. Naka-intriga Kuya Ramir. Naka-intriga na pa pala. Marina pagkauto po sa kabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po kamo? Wara ako kasuhapon ta. Hay nako kasuhapon. Igo po ako nindig atindaran na event kan Department of Trade and Industry Bicol. Nagpapadagos po iningon yan. Ining 2026 Micro, Small and Medium Enterprises Conference po tabi. Duwang aldaw ining aktibidad digdi po sa Bicol Region kung saan itong mga MSMEs niyaon po digdi sa tuyaan na nag-aaratindir pa sa presente nin aktibidad. Tangani po tabi na mas kung sabi nga ni ibaga mas maging ready sinda na makisabayan sa bakulang digdi sa national market kundi po sa makipagsabayan sa inang mga produkto po sa man-ibang parte kan sa tuyang kinaaban. And bako na karaw-karaw ang mga produkto na hali po digdi sa Bicol Region dahilan po tabi ta tigadara na ini sa man-ibang parte kan kinaaban. May mga tiga-export na po haloy na nin panahon. Ang kaipuhan lang kasi syempre nag-evolve, nag-advance, nagbabagoan sa tuyang market. Dapat man po graray na ang mga MSMEs na po digdi ang kayang makipagsabayan sa inda. Minaling ako digdi Kuya Ramir na post hali sa PIA Albay. PIA Bicol. Nasaro da po na ito bagang su agency Kuya Ramir na nag-recruit nin mga persona nag-recruit nin mga Pilipinong magiging employed overseas na ipigpasara na po tabi ini ka na Department of Migrant Workers. Mismong si DMW Assistant Secretary Jerome Alcantara anang yanot po tabi sa pagpapasarakan ining sabi digdi ining recruitment agency na ining opisina ining Kander Visa Consultancy Services dyan po tabi sa barangay Ilawod dahil po sa pagbayular sa Republic Act number 8042 o ining Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995. Ang ground Kuya Ramir, iyo po tabian na pagkukundukta nin illegal recruitment. Sabi pa digdi, bago pa nga po ang pagpapasara, nagkundukta na po ang DMW nin entrapment operation kan Hunyo nagresulta sa pagkakaarestar kan sarong empleyado kan nasabing kumpanya matapos umanong matapos na nakareceive ini nin placement fee hali sa sarong aplikante. Garimin bid ko Kuya Ramir ang abogado kay niong nadako plus last month, gari end of the month of June ini. May nag-message ako yung sarong persona. Ayun na inisunod ako po tabi dyan sa sarong entrapment operation. And sigun man po kay DMW Bicol Regional Director Attorney Gina Paclibar Laceda sa puan pamayo kan Regional Office kang Department of Migrant Workers sa Bicol Region na magpapadagos ang pagproseso man and pag-usad kan kaso na isinangat duman sa kumpanyang ito lalo pa man na pagpapakusugon man ang surveillance sinda pati na po ang monitoring sa mga recruitment agency sa Bicol Region tanganing maprotektaran ang mga nagahanap ng trabaho sa ibang nasyon asin mapanimbag sinda in kaso may mga violasyon na nakakumiti. And inibaga kaya po na DMW iniso responsable sa kung halimbawa ang mga recruitment agency po ninda ang dapat po na rehistrado sa indang opisina and may mga magkakanigong permits. And syempre lihitimo po ni Marhay. May mga dako na bago sa mga nagkakahiling sa social media na may mga piga-abuso Kuya Ramir na maaaraman na may Pilipino duman sa sarong nasyon.
biktima na po nin abuse. Apan itong i-verify so identity ka atong persona, duman nagluluwas na ito pala ng mga recruitment agency nila, an ba ko po tabi ilihiti mo. And they po tabi wala nin magakanigong permit and pagtugot hali po sa mga nasabing opisina. It's either DMW iyan, tapos itong sumismong mga OFW, mga Overseas Filipino Workers, and may data man po kayan, iyo po tabian Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol. Yan igwa na po ipig paluwas na press release and DMWD Bicol dahil nga po sa illegal na recruitment. And kita bilang mga normal na tao, before po kata makipag-transaction ka ayan, see to it na ang mga katransaksyon ta, iyo po ang mga lehitimong mga individual na connected kung saan po sindang mga ahensya kan gobyerno na nagpapamidbid. And kung may mga hotlines man po baga iyan, may mga landline, may Facebook page, pwede po nito duman na pwedeng i-check, makipag-coordinate ka mo duman. Lalo na po ang pagtatao din mga personal information, kung ano so full name nindo, so address nindo, tapos posible pong magamit iyan na pikion ang sa inyong identity. Kaya mas marahay po na makipag-transaction kita duman sa mga legit lang po and talagang mahiling mo man na kompleto po sinda sa mga papeles as in dokumento. Maray na pagkauto sa kuyang principal. Good afternoon po kay Ma'am Maria Pulero Grolio. Hi po, Ma'am Eve. Sabi na, hello, my dear angel. Watching live here at Daraga Community College. Bigyan na nga po ini sa, di ba po, Ma'am, sa Salvation kan Daraga Albay iyan. Maray na pagkauto po sa mga taga DCOMC. Balik klase na po baga, Ma'am Eve. Tayaong ka na po dyan sa imong panibagong profesyon. I mean, bako man nga ni palang panibagong profesyon. Ta teacher man po graray sa duman. Kundi sa panibagong lokasyon kan sa imong lalakaw-lakawan. Ang ruta ni Ma'am Eve dati, pasiring sa Kagbakong. Paparani dito sa syudad. And ngunyan, harani na siya nin Marhay sa munisipyo Candaraga. Maray na pagkauto po sa mga taga Daraga Community College po dyan. And especially na po sa sakuyang principal, si Ma'am Eve, Ma'am Maria Grolio, na pagka-udto po sa imo dyan and then sa imong pag-iriba. Kay Sir Phil Balila Jr., nakaantabay man po una na pagkahapon. Sabi na good afternoon po Ma'am Hazel sa mga taga Santo Domingo, Albay. Kay Kuya King Reginaldo, nakaantabay man po una na pagkahapon. Kay Sir Jeffrey Abad, kay Sir Pio Fernandez, kay Ma'am Juana Talion, and then kay Sir Edsel Tumpang. As of Kuya po nakapartner sa Lado Technical si Kuya Ramir Tanay, sa IT si Jerome Nico Martinez, kay Baan po ang sa tuyang mga interns, hali po tabi sa Sorsogon State University, si Joven Engalia asin si Carmel Herver. Ako po si Angel Mustaza, bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ng DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas